Kanu, nokkom édémpé idun. Nokkom édémpé dimanémpé tapudém démpendun. Ngo kindak. Nok aipé ménamdém ngo méngkindak. Nok mullangémpé tiné gomuk démpé ila ngo lodém duye dok asin arabo. Doburui longé do gíapamang émna kingelasin ngo gíato. Kapila no kindan. Sipabo sipabo émna jela duné ngok oké kamnamdém tarra sulamala. Ngo gímurto. Ngo réngam atorém kebatto. Ngo réngam sokké gípagiyé. Motarupé. Édílo réngam méngkinyakuji. Odo ngo lékoda gílatkupé nok kérasopé. No ngom lékoda tatmulangkung nok tatponé tutokdém. Nok tatponé tutokdém tatla ngo lékoda aém mitpansubikupé. Kumríksudung video kané takam réngam lopé, silo kané video sopé. Silo réngama Dhakuakhana sopé gídung. Ngoluk Mising réngam aralo aipé kapokanganpé. Ngoluk Mising dírbí méboné. Ngoluk Mising dírbí mébola ngoluk Mising cinema lo aipé kapokangan dopé acting ijo ilabla. Médír do aipé mix lendik danna, dilík danna kapkinné. Acting édémpé ijo ilabné. Ngolukké bírmé Delina Pegumé silo ajjoko ríksudung. Silo ajjoko Dhakuakhana sogla ajjoko luposunam kuiyé. Émdaggom luposumarapé ngo popé bírmé Delina Doleimé ajjoko Dilip Taid Official YouTube channel sopé kumrígbosunam kuipo. Bírmé nom kumríksudung. Kumríksudung. Sangola dung bírmé? Sangola dung noka. Sangol gídung baru. Gípé gípé émna aipé excited la dungai longko kobo. Gílama bil dungai mane. Aida. Supak mane ukumarang sék sék kapé ajjoko lupoto silo. Ngokké gasum ko émpa émpa ngok milbo sok poriyal na. Odokké au okkai ko wong api ko. Odokké ngokké royo na. Ngolu supak appíngé angangam na dubo na. Ngo so gíngkola dung. Ba ngokké rokké au anyi ko. Oh, ukum do okolo kekoné le? Kekoné le pak ngolu ukum do. Oh, nokké so oyao au boi? Oyao. Nokké ané abu ukum do okolo ané boi? Ngokké Gogamukh, Gogamukh Tajik dé. Oh, no Tajik to gombai. Dhakua sop píngkang kui. Sop. Tajik mane édé okai ngolukké Korneswar Kutum sir buluk dolu dé. Bulukké Bahir Tajik émdang na. Kutum, odokké ngolukké Dada Tajik émda. Oh, no okom mane? Ngo Pegom ma. Supak sodo Dole lo. Dole lo gídung. Oh. Aipé aina goma. Supak lokké gígela, mépola, sangola dung. Sangol dung émpéna. Odok. Édílo agni sangkam surak bona jojoko. Sadak baru, kapé gíyémílo. Sara loko loko pilík daksin. Édémpéna agni chai mula. Oke, silor pé sarik langger démkuma. Édémpé démmana baru. Édílo agni sala bungkang om simul bungkang. Aro séko goget pora, kondo goget pora kone buine. Buna. Go kondo loya tak kone. Oke, aina, oke, amukém, o amna loya. Édémpé ludak. Nok ma mokola na. Au kídém ludak bona ngolu posumam duyémílo. Are bona. Ngolu bírmé tatla gídung no aipé ngoluk Mising réngam aralo, ngoluk Mising cinema lo acting ém idungai émna. Supak ko ko cinema lo bírmé bí acting ém iton? Ngokké idupé baru no tangkoi. Ayalíng dungkang. Ayalíng pato, ang prothom do Ayalíng pato ma. Odokké Mímbír Manggom aiyapé. Odokké Karpung, Karmung Master, Ayangé Patomang. Émna odokké Nom ngo mitpannamang émnam ko. Édé bulu odokké Abín Kai. Édé, apé édé. Odokké ngo aipé okkai émpé iyadagana film dém yam. Acha. Stage drama. Natok aipé idagai ngo. Acha. Édémpéna idagana. Oh, no so ara sopé kapé gangkan? Nolukké érade démpiné nom onuprerona biné dungane. Nai, dungane. Sékai no silo lupai ne thank you bipénam ko silo lenyene. Ngo amuk kaiké loi pini ngo sémpé so film ara sopé ba dribu drama ara sopé gangkang. Ngo sémpé ikang mane ngolu kokai dé mane ngo kokadok kébong khel dhemali lo school lo na. Aipé mane soma yirma niludak. Odokké school dong ngo gan, jikunu Rabha ongge, juti ongge, appídé first padak. Marathon dor dungnam loksin ngo first padak na. Oh, édém bulum modungai? Appídé modungai, appídé. Appídé dukdungai si? Appídé dukdungai. Tani sim kala dukkan dak per, per. Oh, on ngo gíngam daga mana, gíngam daga. Jingkangkun. Odokké Gogamukh té Dumur Gusti émnam ko duna. Dumur Gusti. Dumur Gusti émnam ko duna. Moiram Pegu, Moiram Pegu, Dibakor Pegu. Dibakor. Odokké dudak dom mane, Okkai Mohonto Doley émna ngoluk dolu dok ngoluk magbopé kam kona. Acha. Bí gídangna Dumarguchi ngolu tu kokang kinmada. Édémpé bí lek am gatbol ngom dungai. Silo am gatkap gílen méntomna. Gílen dak dong ngo om lutona. O ngo aipé acting milídang Mohonto Doley ém lutepén. Ngo Dumarguchin mane ngo hin, ngo om lusudu bonna. Oko o bulu sin émpé imo lídang na ngom na, ngolu babu o bulu appír phurti ona mo. No tu aya om. Ngo abíngar ne. Abíngar ne. Oko babu bulu tu émpé gan mojong ar bong ko uam modak. Baum modak. Édém bia ludak do odokké o bulu ka ngo lubiye namna. Odokké bí goktung ge lukana. Mohonto nga édémpé ngo ngoma sama, édémpé Dumarguchi ton tokko imín pém dam. Odokké ei bulu ngo gítobo. Gíla kokang tu. Amme okom hin kinsumada anying sugamdak ajjoko. Édémpé gíla odokké acting dém idu boda. Ngo acting bhal pale. Odokké édémpén ngo mane asa sopé acting do ala, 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 odokké film line do gíang kane. Prothom cinema do kodém? Prothom cinema do Ayalíng dungka. Ayalíng dungka. Mane director, producer sé kane? Odo okkai bí Baba Doley bí na. Oh, Deni Doley. Deni Doley. Homi godebo. Nokké mane turning point start aru start ade, film jogot do. প্ৰথম কেমেৰাৰ সন্মুখত ন থিয় হৈছো আৰু। মানে কেনেকুৱা অনুভৱ কৰিছিলে? Anyi dagai aru posodé dungai? Ngo appír goin posoma mane nato itak tu. Duktu tu ngone, mane ngo kap igabian, ngo ekbarote mane bím ngo igabian na ngo mésula pa idang na. Appír goin ngo posoma ngana. Ngo ekdom main actress de gai, main de gai. Ada kangkanam takan. Oh iya, om takan amin dem. Nokom na luparang ko de mo. Prothom ajok silo maparang ko ne dialogue to. Mapa ngokko do tragedy ong na besi arak bona. Édémpé tragedy. Kamna mong bong orok de yir namai kam amna amna édémpé kamna mong. Tala gídung bírmé, ngoluké Helina Doley bí, acting ikolok. Aipé mane, bikat bedona acting aipé ijora gamna. Ami lenman mixem gom lenmola gamna. Kapé bírmé no, odok tu asin hara bok ekdom aipé malik dan na no bostu kírjé midone. Jes pa ngo kapai bom dol mane ekdom asin bok kamni dan na idang mane. Mane ngo supak ngo api kolupo pom pa empai. Dibakor Pegu mana. Ngo bím ekdom ngo asin sokki malik dana toluk dung bím ekdom dhonnobad. Bík kokki pang ngo émpé sutkin mana mangoliam sin na, émpé sut gomin émpé sut togam na bí ngom ibona na. Imone bík kokki pang ngo sémpé mane acting line no besi ongko alang kana. Mane bí mane okkai dandak. Asin bong mane ala adan do acting dém itokom dan na ngom imodak bona. Bík kokki pang ngo sémpé mane acting dém gasum ko ijong kang émpai bona. Dibakor kaimé silo sokké thank you biparu ye. Biparu ye. Bilang ngo kai Dibakor ma mane asin bokki malik dana. Thank you bidung. Aye, régama silo ngoluké Delina bírmé bí acting aipé ijo ilabla mane bikat bedona. Modir kudam aipé bí kapjora iyejora. Bírmé no supakpé atta notangko cinema mitak bom no, cinema lo acting mitak bo. Silo aipé modir no ekdom duk bedona lok kabla. Modir nam acting baccho kore kamam langkan kite kui. Ngo amuk cinema do ngo kaptungai, édém pitungai nam. Mapa dumulo na? Mapa dumulo ajong mapa bong de kui gawo tu ai. Ami mapang map duda. Kanu, nokkum édémpé idun. Nokkum édémpé dimanémpé tapudém démpendun. Ngo kindak. Nok aipé ménam dém ngo méngkindak. Nok mulang émpé tiné gomuk démpé ila ngo lodém duye dok asin arabo. Dobur ilong do gíapa mangam na kin gela sin ngo gíato. Kapila no kindan. Sipabo sipabo émna jela duné ngok oké kamnam dém tarra sulamala. Ngo gímurto. Ngo régam atorém kebatto. Ngo régam sokké gípagé. Motarup. Adolo régam mangkinya kuji. Odo ngo lékoda gílat kupé nok kérasopé. No ngom lékoda tatmulangkung nok tatponé tutok dém. Nok tatponé tutok dém tatla ngo lékoda. Agam mit pansubi kupé. Thank you, thank you. Exactly, bírmé bí siro ekdom mane, role dé midungar ném mane. Koko cinema tu ne bírmé supak dé? Édé ngokké dé cinema mang, édé stage program pak, natok ana. Natok ana. Ei gene domura ngolum dungko ko biyem nam dok. Natok dok kai, dialogue na. Dialogue. Odo no bírmé na lupa. Lupa dang na. Kodem. Kodem. Acha. Oke, supak karémpé bírmé i sékai goksumílo acting ipé émna médak? Notun mébodak aipé? Aipé mébodak, ngo acting dok légang ekdom pagol ei dakbo. Pagol lagi. Mane sékai goginé émna pé ngo mél dudang na, asin bí na. Odokké bíro bí ka, tani sé support dak, edo line. Aipé support dak, ekdom. Shooting ko dagém gom gíbodak. Gíbodak, gíbodak, misa lupama gíbodak. Mane bísin ngom acting line dok duné tani émna na. Bí mane ngo gíyém kodopé gíbodak bona. Émpé kingelai latak ra? Kindan ge latak bo. Prothom luposudolo no lukai. Ngo kintu acting ém mébodak dé. Aru nok film ém katak bí. Katak, katak, aru ngo buluk dolu saipé mane bí organize ila film ngok film kírém so idagan na, dekhuai dagan na. একো সম্ভৱ অভিনয়টো ভাল পালে। সেইকাৰণে মই ডেলিনাকে বিয়া পাতিম আৰু না, মই kabo na. Prothom bírmé kapé kangkinton bírmé, maccoko silo prem priti doi ngo kagal lupo ko. Mane okai bí sin Gogamukh dudagai, bíkké bike tangkol gíduna. Acha. Gíla dudagai ngo college dém gídak. College gímanapé ngom class 8, 9 do bong kangkinto. Oh, édémpé na kangkinto na jo, to bokké gíla college dém gíla. Édém ba ngom propose dak bona. Odokké ngo édémpé tanmang ama amdak bona. Odokké kaidi bakor bí tu ngom bí gígobodak boda acting. Bí ekkebare kalíng mangai sémna. Okai édémpé supak bongot korém ngo kalík sumam na na. Sukap guri bomdak bo. Odokké édémpé na na tu pa ila, ila, ila. Bíng ké porikang émna lupai. Bírmé, na ngom jatse gígemang émna sin médak ila. Médak, médak, aipé médak ai. Lutak je. Lutak, ngom pé médak ai mane acting sé midang ngo, sammo il dupé ngo amil gínamé mimam na mésulagana. Ampigel, apai kason gípanam pikang gíto bona. Gíta, gíta, gíta. Muirak kudila. Prai 10-12 bosor ko luposuton. Luposutopé 3-4-5 bosor kopé. Émpé luposuto. Ngoi naji gampé gíto lomdan na. 17-18 bosor do boyos do bong gíto. Supak ao omang édíko ikangkuné bírmé? Ngokké ao anyi ko. Ao anyi ko. Ao anyi rok aminé minbitokai silo réngam ajjoko kinnopé. Abíng odokké Doyan Dole, amen odokké Bhargav Dole. Bhargav Dole. Nokké tani sok amin okkom dang? Rahul Dole. Rahul Dole. Noluk dolung sé okkoné bírmé? Ngolukké sé Alimur Dangdor émdang na. Dhakuakhana Alimur Dangdor. Aru odokké ngoluk area ngo sém Kolebari émdang na. Kolebari émdang. Oh. Aipé ainé agomé réngama, silo ngolukké bírmé Dhelina Pegu, Dhelina Dole mé. Dhelina Dole Pegu ikangku bona supak. Bím ríksula aipé mépoka, ngolukké Mising চিনেমাৰ এগৰাকী অভিনেত্ৰী আছিলে। Supak odo aidu bírmé sékséké dungané nolukké ijon ajon na, no silo méparungkuné. Méparungku. Priti Pegu, Supriya Dole. Supriya Dole. Odokké Probin Dole, Harichandra Kaman, Dibakar Pegu, odokké Korneswar Kutum. Bulu appíngé Nandeswar Dole émnam poin dungana. Dumar gose Sarbeswar Kutum. Bulu appíngé dunga boi. Mohesh Pegu. Mohesh Pegu. Mohesh Pegu. Bulu. Odokké Bijoya. Bijoya, Bijoya baideu, Bijoya baideu. Noyontora baideu bulu dungane? Bulu, bí, Noyontora baideu bí kamang apa supak gangai duhon Dumur Gosti do. Ngolu ijon do bí kamangan na. Oko Osini, Osini bí lang ngolu ekiyo bidaga Osini Dole. Osini Dole sir. Osini Dole sir bilang no inam cinema do okoden? Karmung Master. Karmung Master. Odo no oko role bitang né bulu? Ngo do main dém ita. Bí Osini gomé bitang na, Osini babu, Osini ngok babu bidang na. Odo. Odokké actor do bulu Gohpur bokka Midis, émtagana Midis Dole. Acha. Bírmé silo. Nokoriba mana? Silo no, nota atangko cinema ngém itak butui. Oko cinema do no aipé acting idola aipé mépokang nama so. Odo aipé ipodagai émnam kona. Lo. No mane aipé ini dagi, aipé ini dagi, kintu aro kita ménam do si ménam ko durang émnam kona. Mane Moruna dé sékon émna Majuli ikanam. Acha. Odo kahini dém, okkai dém, film dok kahini dém. Aipé méluk si itakana, aipé mane kapporaga, iporaga, émpa aipé dialogue kedei lupodak. Acha. Odo film dém nong aipé méluk sukana. Odokké baki kini aidak, appí dém baru ngo mélidak boto asin bena. Appí dé role dok majot do ngo gíalandak bona. Asin bena. Odo mane, édémpé mane, odo sin main dé ngo. Main koné. Okkom na lupa nang sila cho kondok méporan na inam cinema do role dok, dialogue acho ko tai kuna. Lubian. Atar, no lukitoka, no mammé silo moruném dumala. No morudak né morumane. Ngo maro dém lute, ngo sin kinné dak atar. No misém luyok atar. No misém luyok. Adon. Kode, kode, kode mane atar. Kode mane dolu réngam morudak émna ludak na. Mane misa koi bonnam ludak na. Édém bidak do last ot goi bí sidak bona. Kode. Kode. Ngo narumpé dudak boné. Kapdak bím mane kodé ngom aromang misém na lubisudak. Ngoi nako dolung tani gokki bisas pidung. Édémpéna idak na kahini dé. Mane aipé kapodagai bí. Film oké dialogue kérém huma pa huto kuma bon na huto. Hoi gol. Bírmé aipé ijodak, nokké ijo ilam na aipé mabodak, kangkandak, tatpodak. Aru heri ngolukké Mising régam ara sé, nok acting dok baireo, sékké acting ko song aipé kapop karam bírmé? Ngoi. Ladies lok dei, ladies lok na tatdu na. Ladies lok ngokké mabonam dé Urisma Doley. Urisma bai kai kapodak. Aru kokkai do comedian dokkém Supriya Doley. Supriya Doley. Gents lok sékké acting ko song kapop karang? Okkai Binod Pegu. Binod kai kém kapop kadak, odokké role dok gadak, role dok gadak, odokké director ngokké mélík sunam dé Dibakor Pegu. Dibakor kai. Bulu nom line ta. Mane bíkké jikunu inam agede speed dak. First, hodai. Aru aimam gebom dak. Gebom dak. Odokké ore speed nam pongol lejinam kalu mana. Ngo hinna. Oke, speed dak nam pila bíkké ngokké favorite director dé bí na. Odokké actor dé Binod kai bí. Binod kai bí. Nitom mono kísa bírmé sékém tatporang no dile tu tatdei. Ngoluk régam ara dékko nitom tom na dung. Ladies lok dei. Ladies lok ngo Dipanjali Pangkung mana hupak aipé mol nuna. Bíkké kapin gan dé tatporang na? Degai dumalang sira. Oh, oh, nam hode modang ma. Oh, nam taluk sedang nam. Sorry dang na debi. Acting ini dagi. Acting ipa mole exact mokap dana moya. Mo sudak bona. Supak dé bírmé anu anu kono lendung mani. Lendung. Dékko status lo sodak. Dékko sodak. Sékko belum supak anu pun no lendung sékko kapurung nama da. Ngodémpé buluk sonam gírídé, album gírídé aidung, Ménam Smriti kéna, Ménam Smriti mé baru buk sonam gírídé. Kintu drama lok, drama do mane acting line do bulu korok gírík kamana. Album ot ase, mane, sonam gan, édémpé bulu dubona, acting gírído besi kamana buluk kéna. Mane besi ko sumbat dak, sumbat dak, sium sirok juk so mane édémpé ipak kang kuna. একদম মানে, বহুত ওপৰলৈ গৈছে যেন লাগে মানে। Mane iba dira sundém pikang kuna. Odok mane supak kodok Ménam Smriti kuna, ajo hoi aila do bona. Anu pé lenné. Lenné kérso. Oke, ko kérso tu dékkoi lendung ko. Ko tu dékkoi lendung baru. Album modung. Album modung dé, short video modung, okkoi song kuma hampai. Sake bírmé nolu gai dokko kom supak ko dékko mane oino oino likhang ko. Oino oino dékko kang ko. আৰু 10 বছৰৰ পিছত বা কি পৰিৱৰ্তন আহিব ঠিক নাই। Odokké bírmé, oini to manu to ajak tomni dang ni. Idilai tomda asi akai gun tomda, tomda ba. Tomda. Empa tomda idu dango mane nitom moge moge leko lek acting ama empa iman na dudang na kum sodang. Lelik lekang o. Silo régam bíkké acting dialogue sin bírmé ba aipé tatpotaran pé régam lopé lubito. Supak ngolu bírmé ké gomukki bíkké mélík sunam. Nitom mok ajak régam lopé tombi pé nam maduna. Ahile. Nitom kon mopai ne. Pari pari pé miksi séna kapil dídang né dítar kamapé. Yumang manyebo aimap kasudak kapé iyé song. No esi song, no esi song, oi. Hey, hey, ya, hey. Régam nitom sin tapora ge, bírmé. Acting o mijomang nitom sin tomjodak. Ngolukké bírmé Delina Doley kolok sin ngolu asing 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 tu. Kapé émyémílo bí ngoluk Mising cinema lo acting aipé ijo ilabdak. Okhomia sin ini dagi bírmé. Ibo bolo na? Ibo mililí da. Okhomia natok ome idagai ngom. Guwahati, Tezpur, Jorhat kérbo. Odo bolo. Odokké all Assam bhittit mane ngo best actress o paisu. Okhomia natok lo. Odo Akashor Dore Nodi émnam dé mikana. Hemesar natok ana, odo full mane okkai natok mana. Theatre émpé inama hemesar ekta moncho idang na. Odo ngo best actress patungai. Rag lokom gídungai ne? Rag lokom gídungai. Rag do to ekdom Doiboki aru Krishnor midung abai. Oh. Édémpéna. Nitom Tayung bul gídungai. Nitom Tayung, Lankeswar Tayung. Lankeswar. Édémpéna. Aina agomé régam ngolukké bírmé ko sémpé acting aipé ijo ilab gíla supak so alimur dangdora so gíla, kangkano ko supak solila dungku. Odokké ludulam kupakam bírmé bí airém pamol aku iyé. Odokké régamé kabegéku, tatbegé. Odokké sémpé ngolu bíkolopé asin aseng asilik dung, ludulam kupakam. Dírbí mirém nam légangé, sémpé ngoluk Mising cinema lo acting ém aku ijo ilabla ludulam kupé. Bíkké kaponé acting ém réngama kabeg kub lagidag émna, bíkkolopé asin aseng asi lígkela, silo ngolu bírméké lédulo luposunamdém, sogolok lépoyébong. Aiyé bírmé? Aiyé. Aiyé.